Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes ohin hala'o audiénsia ho Embaixadora Filipina mai Timor-Leste, Mary Ana Padua, iha Palásiu Governu Dili, hodi diskute kona-ba planu kooperasaun servisu iha área komunikasaun sosiál iha futuru. Expedito Dias Ximenes hateten Filipina nu'udar nasaun ne'ebé daudaun ne'e lidera hela prezidénsia ASEAN, no Timor-Leste mós sai hanesan membru permanente ba organizasaun Sudeste Aziátiku ne'e. Mai ami rua hasoru malu atu ko'alia kona-ba oinsá bele kria hanesan servisu hamutuk ida iha área média tanba ita hotu hatene, Filipinas agora hanesan prezidénsia ba ASEAN iha momentu ida-ne'e, i Timor-Leste tama hanesan membru, full member, membru iha ASEAN foin daudaun ne'e, i Filipina hakarak atu oinsá informasaun ne'ebé iha Timor-Leste mós bele mós fó sai iha Filipina, i mós Filipina nia, i ninia mós bele mai iha. Nune'e ohin ami na'in-rua hanoin katak iha tempu badak sei iha diskusaun tékniku liu, sei iha diskusaun ho tékniku sira atu oinsá bele halo MOU ida, hanesan servisu hamutuk ida iha média Timor-Leste ho Filipina, atu nune'e sira Filipina mós iha hanoin, i Timor-Leste mós iha hanoin, oinsá ho lideransa Filipina agora hanesan prezidénsia iha ASEAN ne'e, bele relasaun povu ho povu, ho nasaun ho nasaun, bele sai di'ak liután, metin liután relasaun ne'ebé oras ne'e di'ak. Iha fatin hanesan, Embaixadora Filipina iha Timor-Leste, Mary Ana Padua afirma, integrasaun permanente Timor-Leste iha ASEAN hodi sai ona família ida, tanba ne'e presiza kria kooperasaun entre nasaun rua iha área média nian. I thank the Honorable State Secretary for receiving me, because as part of the Philippine chairmanship and our desire for the full integration of our newest member to ASEAN, Timor-Leste, into the ASEAN family, we are exploring all avenues so that we can enhance cooperation. And part of this would be cooperation in media for purposes of empowering our people through the dissemination of the right information and for the proper advocacies. As you know that the Philippine theme for our chairmanship is Navigating the Future Together. And the Philippines, even in the past, in its past chairmanships, has advocated for stronger people-to-people connections and the strengthening of the social cultural pillar of the ASEAN community. So we really thank the State Secretary for being very open to the exchange of ideas, and we hope we can come up with something tangible for the improvement and the enhancement of cooperation in media between the Philippines and Timor-Leste. Thank you. Sorumutu ne'e hanesan inísiu husi kooperasaun hodi fó formasaun lian inglés ba jornalista sira, tanba ASEAN uza lian ofisiál inglés.